Uthanjiswe ngokusesikweni njengeNkosi yamaVundle naBafokeng uNkosi Gcinulwazi Aah Gcinulwazi ogama linguThobile Eric Mdlela kwiholo iThobi Kula Indoor Sport Centre eKomani, nalapho uluntu beluphume ngobuninzi ukuza kuzimasa lo msitho bembejembeje sisinxibo sesintu. uNkosi uGcinulwazi ngethuba sisenza udliwano-ndlebe naye ukwachaphazele ukuba olunye uxanduva athe waluthwaliswa ngamaVundle kukuba ngokwesigqeba sikazwelonke se-SA Bafokeng namaVundle Kingdom makabe ngusekela sihlalo waBafokeng namaVundle nationally. Uthethe wenjenje kwingxelo yakhe. Ngo-2022 ndacelwa ngabeSuthu ukuba ndibe yinkosi yabeSuthu ngenxa yoxanduva ke endandinikiwe kwalapha ekhayeni. Ndenzwa intlaba ngo-99 ngabeSuthu. Emveni koko ndanika uxanduva lokuza nomnombo onguwo nokudibanisa imbali yabeSuthu kwakunye nokudibanisa beSuthu nokutshekisha ezi ndawo zingamagugu ethu, i-heritage sites ngasemngcunubeni apho abazali bethu baphuma khona. Iligugu ke kuthi loo ndawo kuba besidibene phaya, obawo bazalelwe phaya kwakunye nezinye ii-families ke, ifemeli yakwaNqayi, ifemeli yakwaNgwetsheni, ifemeli yogwaza, oMdlela, zikhona nezinye eziziliqela. Ndibeke nethamsanqa ndingatsho ke uba ndenzwe inkosi lusapho kwakunye neenkosi zabeSuthu kuba zaza ke zigxalathelana. Zondifuna emsebenzini apho bendixelenga khona emuseum, wathiwa ndihleli phantsi beza ke apha endlini, nabo ke bethetha into enye yoba bacela imbali, bacela nomnombo wabeSuthu. Ndayenza ke loo nto kwaze kwathi ke bacela uba baphinde babuya ke ezokucela into yobana simisele ikomiti. Ndibadibanisile ke kodwa nabeSuthu. AbeSuthu ke bayimisela ikomiti, ndaze ndonyulwa njengosihlalo waloo komiti. Ekuhambeni kwexesha, mhlawumbi emva kwenyanga, babuya ke ngelithi makonyulwe inkosi yabeSuthu kule ngingqi kuba sifuna ukumisela ubukhosi kule ngingqi. Le ngingqi ke sikuyo yi-former RSA, yi-former Republic, yindawo ibingenabukhosi. Uba siyakhumbula ke mos, abantu abamhlophe kwiindawo bahlala kuzo abanazi inkosi. Inkosi apha zagqityelwa ngo-1800. Ubukhosi ke buzawugqiba unyaka ngoJulayi. Ndabe ke ndiyabekwa njengenkosi yamaVundle kule ngingqi, kwaye ndibekwa ke njengenkosi kabini. Xa kumiselwa ubukhosi kuye kubekwe inkosi kuloo ndawo nangaphandle komnombo. Ndibekwe ke njengenkosi ngokokumiselwa ubukhosi kule ngingqi. Ndaphinda ndabekwa njengenkosi nangenxa yento yoba umnombo uyayicacisa kliyeli into yobana ndiphume ebukhosini. Zinintsi ke into ezijongwayo ebukhosini. Buyajongwa ke nalo mntu uza kwenza inkosi uba ngumntu onjani, indlu yakhe ime njani. Iyajongwa ke nale nto yokubana inkosikazi le ngumntu omnyama okanye uliphakathi na. Xa kufunyaniswa ke into yobana ndinomajoni, mpondomise, mzukulwana kanjanya. Zezo zinto ke ezinye eziqwalaselwayo. Zikhona ke nezinye. Ndenzwa ke inkosi yamaVundle kule ngingqi. Ngokomhlaba ke endibekwe kuwo, umhlaba ke oqala eBholotho uthi lingeMachibini, eZibeleni, eKomani, iWhittlesea, Takastad, Hofmeyer, Creydorp, Middelburg. Umhlaba ke endime kuwo walapha eformer RS. Kwiindaba zeVukani FM, ndingululekani Bhoda kumasipala wase-Enoch Mgijima.